Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam pemirsa. Bertemu lagi bersama saya Herawati Munti. Beberapa menit ke depan kami akan mengabarkan berita terkini dari Pematang Siantar dan Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara, Indonesia. Hujan deras yang disertai dengan angin kencang memporak-porandakan sebagian rumah warga dan menumbangkan puluhan pohon di Desa Manik Maraja, Kecamatan Sidamanik, Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara pada 21 Juni 2021 siang. Sedikitnya 6 rumah warga, pasar tradisional, dan fasilitas umum seperti atap gedung sekolah dasar mengalami kerusakan akibat tiupan angin kencang yang terbagi di 2 dusun. Sedangkan di beberapa titik, angin kencang merubuhkan pohon-pohon sehingga menutup akses jalan. Warga bergotong royong untuk membersihkan puing-puing pohon yang rubuh agar akses jalan dapat terlewati. Sedangkan sebagian rumah warga yang mengalami kerusakan seperti atap rumah juga bersama-sama jiran tetangga memperbaikinya. Sementara rumah warga yang mengalami rusak parah, penghuninya terpaksa mengungsi ke rumah tetangga atau sanak famili. Beberapa kesaksian warga menuturkan bahwa sekitar pukul 14 waktu Indonesia bagian Barat, hujan deras dan warga melihat adanya pusaran angin seperti puting beliung disertai dengan kabut tebal serta hujan es. Beberapa warga mengalami trauma dari kejadian tersebut. Tidak ada korban jiwa yang dilaporkan, namun warga mengalami kerugian puluhan juta rupiah akibat kerusakan rumah dan barang-barang berharga lainnya. Diceritakan seperti apa kronologinya tadi, Pak? Tadi sekitar pukul 2:30 anginnya deras sekali. Jadi tiba-tiba pokoknya tumbang semua. Jadi saya sebagai gamot dapat informasi dari warga di Jalan Manik Meraja ada kayu yang tumbang. Jadi saya turun ke lapangan. Pak, tadi disertai dengan hujan deras nggak, Pak? Wah, hujannya deras, tapi sekitar 15 menit hujannya itu. Dicampur angin itu, Dicampur angin deras sekali hujannya. Anginnya pun kencang. Jadi banyaklah yang tumbang. Pak, informasi yang Bapak terima kira-kira ada nggak korban seperti rumah gitu yang kena dampaknya, Pak? Ada juga di Dusun 5 Manik Meraja. Itu rumah si kampret namanya. Jadi cengnya pada terbang. Itu informasi dari masyarakat lah. Ada nggak korban jiwa, Pak, kira-kira, Pak? Nggak ada, korban jiwanya nggak ada. Kejadiannya jam berapa, Bu? Sekitar jam 2, Bang. Itu bagaimana kronologinya, Bu? Kurang tahu saya ya, soalnya di rumah, dalam rumah, tapi orang yang tahu katanya puting beliung, katanya datang puting beliung 2 kali katanya. Iya. Kayak gitulah. Situasinya Lagi hujan deras ya, disertai dengan kabut, kemudian kabut, angin. Oh gitu ya, Bu ya. Tiba-tiba aja, Bu ya. Iya. Bang, tadi seperti apa kejadiannya, Bang? Kejadian tadi angin puting beliung, hujan es, kayu-kayu pada tumbang. Inilah, ginilah, atas semua, motor nggak bisa lewat. Jam berapa kejadiannya, Bang? Jam-jam setengah 1, jam 2 gitulah. Jarak pandang berapa tadi, Bang? Berapa meter, Bang? Jarak pandang hanya 1 meter. Kabut, ngeri lah pokoknya. Durasi berapa lama, Bang? Kejadian itu, Bang? Nggak sampai, iya, 15 menit, 20 menit gitulah, Pak. Bagaimana kejadiannya tadi, Kak? Kejadiannya itu hujan terus angin. Nah, angin terus musing-musing anginnya di sini, diangkatlah ini semua sengnya. Jadi Itu aku lari lah masuk ke sana takut ketimpa. bersama hujan deras gitu. Iya, Jam-jam berapa itu, Kak? kira-kira setengah 2 lah itu. Setengah 2 itu kira-kira tadi. Sampai berapa lama itu, Kak, hujannya sama anginnya, Kak? Itu sampai setengah 3 lah itu. Oh iya. Berarti ada setengah jam gitu ya, atau 15 menit ya? Iya, itulah antaranya. Jadi kayak kerugiannya hanya itu aja, kayak seng itu aja, kayak ya? Seng sama apa inilah. Kabelnya putus semua ya, kayak ya? Iya, putus. Sama berarti-berartinya aja ada yang putus. Harapannya apa nih, kayak harapannya? Harapannya? Ya
Mudah-mudahan seperti apa kek? Apanya? Mohon bantuan atau kayak mana kek harapannya? Mohon bantuan aja lah kalau bisa bantu. Dari Simalungun, Sumatera Utara, Tim Liputan Pranoto, Monalisa TV melaporkan.